Hla, Falam ṭong ih caan hmannak. RVA Falam Service. Gospel Cathianghlim siarnak, Johan a tumpi 20, a fate 1 ihsin 2, 11 ihsin 18 tiang. Zarhpi ni zingpit khua a van hlanah Mari Magdalene cu thlan ah a va feh ih thlan khar lungpheng ṭhawn cia in a um kha a hmu. Simon Piter le Jesuh ih a duhdawtmi dungthluntu hnenah a va tlan ih an hnenah, "Thlan ihsin Bawipa an thiar hlo zo, khuitawk ih an ret ti kan thei lo," tiah a sim. Mari cu thlan lengah a ding ih a ṭap rero. Cuti a ṭap phah in a kun ih thlan sung cu a vun bih ih vancungmi pahnih puanrang in thuam aw in Jesuh ruak an rak retnak ah khan a lu lamah pakhat, a ke lamah pakhat an to kha a hmu. Vancungmi cun, "Ziangah so na ṭah rero?" tiah Mari cu a sut. Anih in, "Ka Bawipa zo in si maw an lak ih khuitawk ah an ret ti ka thei lo," tiah a sawn. Cule Mari cu a her ih cutawk ih Jesuh a din kha a hmu. Asinain Jesuh a si kha a thei lo. Jesuh in, "Nunau nu, ziangah so na ṭah rero? Ziang so na hawl?" tiah a sut. Cuti ih a biatu cu hmuankiltu a si tiin a ruat ih Mari cun, "Sayapa, nangmah in na lak a si ahcun na retnak kha i sim awla ka feh ding ih ka va la ding," tiah a ti. Jesuh in, "Mari," tiah a vun ko. Mari cun Jesuh lam a hoi ih Hebru ṭong in, "Rabboni," tiah a ti. Rabboni ti cu Sayapa ti can a si. Jesuh in Mari cu, "I kai hlah, ziangahtile Pa hnenah ka thleng hrih lo. Asinain ka unau pawl hnenah va sim awla an Pa a si vemi ka Pa, an Pathian a si vemi ka Pathian hnenah ka feh ding a ti, tiah va sim aw," a ti. Cuticun Mari Magdalene cu a feh ih Bawipa a hmuhnak thu le a hnenih a ṭongmi pawl hmuahhmuah cu dungthluntu pawl hnenah a sim. Kristu Bawipa ih Thuthang ṭha a si. Atu ahcun Pathian Thuthang ṭha ngainak caan a si ding. Jesuh Khrih ah duhdawtmi u le nau pawl, Bawipa Pathian in thluasuah lo pe hram seh. Tuihsun ni tiang nunnak, damnak, caan ṭha in petu Bawipa Pathian hnenah lungawi thu simin a hmin thiang thangṭhat tlang u sih. A ṭongkam Ca Thianghlim in thlarau thazaang kan la tlang pei. July ni 22, tlawngkai ni thum sun ih siar dingmi Thuthang ṭha cu Johan bung 20, cang 1 in cang 2, 11 in 18 a si. A tawinak ka run siar ding. Nipi ni zingpit khua van hlanah Mary Magdalene cu thlan ah a va feh ih thlan khar lungpheng ṭhawn cia in a um kha a va hmu. Jesuh in, "Mari," tiah a vun ko. Jesuh in, "Ka unau pawl hnenah va sim aw. An Pa a si vemi ka Pa, an Pathian a si vemi ka Pathian hnenah ka feh ding tiah va sim aw," a ti. Tuihsun hi Mithianghlim Mary Magdalene ih puai ni a si. Mithianghlim Magdalene hmin a neitu pawl hnenah Happy Feast Day, nanmai puai ni sunglawi a si, tiah cibai ka lo buk duh a si. Mithianghlim Mary Magdalene le a thosalmi Jesuh thawi an tonawknak hi kan hrangah thlarau thazaang tampi lak ding a um. Kan thului ka hrilmi cu duhdawtnak ih man pasarih a si. Duhdawtnak hin tampi rah a rah, man a nei. Mary Magdalene hnenin pasarih thazaang kan la ding ih, hi hnak ih tampi tla um cu um lai ding. Duhdawtnak ih man pasarih sungah pakhatnak cu duhdawtnak cu a ral a ṭha, a ngam, thinlung thazaang thar a pe. Mary Magdalene hi khua a van hlanah khuathim lakah thlan hmun a pan ngam. Cutluk ih ralṭhatnak cu a thinlung ih Bawipa Jesuh a duhdawt tuk ruangah a ralṭha si ko. Thazaang a ngah. Jesuh Khrih khal kan hrangah ziang ruangah a nunnak pe ngam tiangin, thisen luang tiangin a tuar ngam kan ti sile in duhdawt tuk ruangah si ko. Mithianghlim pawl nun kan zoh a si khale, martar ih thi pawl kan zoh khal sile, Jesuh Khrih an duhdawt ih tuk ruangah an ral a ṭha, an ṭuan ngam, thinlung thazaang an ngah. Kan Laitlang le kan Kawlram ih missionary pawl, Mirang mi pawl an rat lai khalah anmah ih nunnuamnak le anmah ih lennak le an fimthiamnak, cumi pawl nunnuam zet ih an um dingmi kha hi Laitlang le kan Lairawl le kan Lai daan phunzakip sungah harsa zetin in ra pan. Thlarau nunnak, thlarau thazaang, zumnak thlaici an ra tuh. Cucu ziang ruangah so cutluk ih harnak an tuar? Bawipa Pathian an duhdawt tuk ih ruangah, minung in duhdawt tuk ih ruangah an ral a ṭha, thazaang an ngah, an pe ngam, an ṭuan ngam. Curuangah Bawipa Pathian kan zumnak ah hin Mary bangtuk ih, Mary Magdalene vek ih kan ral a ṭhat a ṭul, kan ngam a ṭul. Ṭihphannak um lo tein, ralṭha tein thazaang thar thawn Bawipa hi naih sinsin a si. Duhdawtnak ih man a pahnihnak cu mitthli tlaknak a si. Minung pakhatkhat kan duhdawt tuk a si ahcun thinlung harnak maw, mitthli tlaknak maw, riahsiatnak kha tuar a ṭul, tuar ngam a ṭul, tuar thei a ṭul. Mary Magdalene khal le thlankua a von bih, a ṭap phah cingin ṭah a ṭul. Curuangah Pathian kan duhdawtnak khalah mitthli tla tiangin kan duhdawt ko pei uh. Minung kan duhdawtnak khalah mitthli tla tiangin kan thin a nat fualfo khal le, aw, ka duhdawt tuk sisi, zun tuar a ṭul khal le tuar ngam mai ding. Cucu duhdawtnak hi nomnak lawnglawng in pe lo ih riahsiatnak khal tuar ngam thei a ṭul. Curuangah riahsiatnak, mitthli tlaknak maw, ninghannak maw, thinlung kuainak kan tuar thei ding kha duhdawtnak in in thlenpi, duhdawtnak in tuarnak in pe a si. A pathumnak ahcun duhdawtnak cu a um men lo, a hawl, a ṭuan. Mai um men ih um ih ka lo duhdawt ti ringring hi a ngah lo, leilung tlun nunnak khalah kan duhdawt a si ahcun in hmuh ban ding ti vekah maw, kan va suak vak, in theih ban dingah maw, aw aan kan nei. Duhdawtnak cun tuahnak, ṭuannak, hawlnak kha a rahsuah. Phaisa khal kan ṭul, kan duh a si ahcun kan hawl a ṭul, kan hlawh a ṭul. Minung khal kan duhdawt a si ahcun kan pan ih kan hawl a ṭul. Curuangah Pathian kan duhdawt kan ti ih, tuiṭum cu, tuini cu ka puahcah aw lo ih, ka tha tho lo ih ti in ih um men ih khawm tlolh ti vek, khawm pelh ti vek cu kan duhdawt kan ti cu kan kaa lawng si. Curuangah duhdawtnak kha cun hawl a ṭul, pan a ṭul, ṭuan a ṭul, um menmen a ngah lo ti khal hi duhdawtnak ih man a si ve. Pathian kan duhdawt a si ahcun Bawipa ih a biakinn ah siseh, nitin kan nunnak ih thlacam nun siseh, a thuthang ṭha siar siseh, a ngai lam siseh, thangṭhatnak hla sak lam khalah siseh, ṭuan rero, tuah rero, hawl rero a ṭul ih um menmen a ngah lo. Cun palinak ahcun duhdawtnak cun ruahsannak in pek. Mary Magdalene khal in a thi Jesuh tal ka tong ding a ti. Beidong ih thlan hmun pan men a si lo. Ruahsannak thawn thlan hmun a pan. Curuangah minung khal, minung le minung kan duhdawt awk tikah hi ka duhdawtmi hi a thinnuam seh, asilole ṭhangso seh, awngmin seh, hlawhtling seh, a hminthang seh, ṭha sinsin seh ti kan duhsak. Cuvek thotho in Pathian kan duhdawt khalah ruahsannak tumpi kan nei, nitin kan nun ah in kilkhawi seh, kumkhua nunnuamnak ah a phunphun in ruahsannak te a nei ringring duhdawtnak cun. Curuangah Pathian kan duhdawtnak ah seh, minung kan duhdawtnak ah seh, ruahsannak tumpi in thlenpitu hi duhdawtnak a si. Duhdawtnak tumpi neitu cun ruahsannak tumpi kan nei sinsin thei ding. Panganak ah rualpi ṭha tonnak a si, duhdawtnak neitu cun. Mary Magdalene cu amah lawng a si hmang kan ti nain a duhdawtnak a tum tuk ih ruangah dungthluntu pawl hnen khalah a va sim. Cun thlankiltu vancungmi kan ti ding, vancungmi pahnih tla a tong ngah, a thosalmi Jesuh tla a tong ngah kha rualpi tampi a tong. Duhdawtnak tumpi neitu cun rualpi tampi tonnak thluasuah a si. Cun a paruknak ah lungawinak in pek. A thimi Jesuh a hawl lai ah a thosalmi Jesuh a va tong tikah a riahsiatnak hmuahhmuah lungawinak ah a thleng aw a si. Duhdawtnak tumpi neitu cun thlarau lamah seh, leitlun kan nunnak ah seh, lungawinak, hnangamnak, ṭhatnak tampi kan co sinsin ding a si. A pasarihnak ah cun duhdawtnak cun hnaṭuan ṭha, hnaṭuan thar in pe. Jesuh Khrih a duhdawt tuk ih ruangah Mary Magdalene cun Thuthang ṭha simtu si dingin Jesuh in a thlah a si. Curuangah hnaṭuan pakhatkhat ngahnak a si. Pathian kan duhdawt a si ahcun pek ding maw, ṭuan ding maw, pakhatkhat cu kan hnenah um ringring, kan tikcu caan tla a si ding, kan aw aan tla a si ding, kan ṭuan theinak te tla a si ding, sum le pai maw, thil le ri maw, a hlu tete maw, Pathian hrang khalah pek ding pakhatkhat a um rero ko. Kan kiangkap minung hnen ih kan duhdawtnak khalah pek ding pakhatkhat kan nei rero ko. Curuangah hi duhdawtnak hin ṭhatnak tampi in thlenpi. Mary Magdalene hnen ihsin Pathian duhdawtnak siseh, dungthluntu rualpi pawl duhdawtnak siseh, a thi ciami duhdawtnak siseh, Mary Magdalene hnen ihsin zir tlang uhsi, thlun tlang uhsi. Mithianghlim Magdalena thla in camsak aw. Amen. Kan sualnak le mawhnak vekin Bawipa in thu in ṭhen sehla, mi zoso maw Bawipa hmaiah thiamco theitu kan ding maw? Duhdawttu Bawipa cun in thei fiang, ngaidam cop ṭulmi kan si. Maw ka nunnak Bawipa thangṭhat, ka parih a ṭhatnak va hngilh hlah. Ka sualnak hmuahhmuah in ngaithiam ih ka natnak zaten in damter. Ka nunnak cu thil ṭha hlir in in khatter, Bawipa. Kumkhua in ka lo rian ding. Thuthang relnak caan a si hrih ding. Tuihni cu Pope Leo in Angelus thlacamnak ah Pathian uknak ram cu cahnak si loin duhdawtnak sawn in daitein a ṭhanglian timi ka run sim ding. Pope Leo in Khristian pawl cu Pathian ih huham hmangin zoh nuam zetmi sual sawmnak kha hnong thiam dingin le Pathian ih uknak ram cu thinsau zet le daitein a fate zetmi thlaici le thilnu vek ih hmuh thei lonak hmun ah a ṭhang sawn a si ti kha theithiam dingin ralrinnak a pek. Castel Gandolfo ih Zarhpi ni Angelus thlacamnak hmun ih a ratu pawl hnenah Pope Leo in Matthai Gospel sung ih sangvui le hram, anṭamci le thilnu thu kha sim phah in minung ih nunnak le a cang ciami san thuanthu sungah Pathian in a hnaṭuanmi pawl kha a langter a si, tiin a sim. Pathian cu amah le mah nasa zet in nehnak co ding hnakin a fimnak le a thinsaunak ih duhdawtnak kha langter dingah thil fate kha a hril sawn, tiin Pope in a sim. Pathian cun amah cohlan ding le hnon ding kha zalen zet ih hril theinak in pe a si, tiah Pope in a sim. Cun Pathian in a duhdawtnak cu hrambua lak hmanah a um ti tla in theihter. Fate bikmi hramci vekin hmuh thei lonak hmun ah hna a ṭuan ih sangvut sung ih thilnu vekin daitein hi leilungpi cu a danglamter a si. Pope in mi tampi in hitivek harsatnak kan tonmi le hi leilung ih thil ṭha lo pawl hmuahhmuah cu Pathian in hmakhattein hlonhlo thluh seh ti ruahnak kan nei ṭheu ti tla ka thei ko. Cuvek ruahsannak kan nei ṭheu. Cuvek ruahsannak cu kawhhran le Khristian nun ih hmuhdan kha ṭhat lonak a thlenter thei, tiin ralrinnak a pek. Cuhnakin Khristian pawl cu ṭhat lonak umnak hmun lakah Pathian ih uknak ram ṭhangso timi kha theihthiam sawn ding a si, tiin a sim. Thimnak um hmansehla, cuih thimnak ah ṭhatnak hawl thiam dingin zirh ding, tukforhnak kham thei dingin rang tuk ih thubawhcahnak tuah lo dingin le Pathian a thluasuah zaangfahnak hnaṭuan ah tel ve ding hi a si, tiin Pope in a sim. A sim betmi cu Pathian uknak ram cu a caan caan ah hitiin kan nun ah a lang. Hnaṭuannak ah hmuh thei loin a lang ringring ko. Pathian a um lo ti ih kan ruah caan hmanah Pathian cu kanmah bawm dingin kan lakah a um ringring a si ti fiangtein Pope in a sim. Pathian ih hnaṭuannak cu bulpak nun ah siseh, kawhhran mibur lakah siseh, Khristian nun ah a cang. Cun zumtu pawl ka simmi pawl kha cohlang dingin Pathian ih Thuthang Ṭha kha thupi bik ah ret in hngalnak, midang pawl nehkhuh duhnak thinlung, thuneihnak hmang ih zumnak lam fehpitu tivek pawl hi nan hrial ding, tiin thazaang peknak a nei. Cuhnakin Khristian pawl cu Pathian ih daidim tein a hnaṭuannak ah ruahsannak kha neih sawn ding a si. Cule Pope Leo cun Pope Benedict 16 ih simmi thu vun la in Khristian pawl cu hramci ih pianhmang kha pom ding ih kawhmi kan si. Cuih hramci cu hlawhtlinnak le ṭhatnak si loin mah le mah niamawk ih midang pawl bawmtu ding si kha a si, tiin a sim. A netnak ah hitiin, Khristian pawl cu kan sung ihsin hi leilungpi thlengter theitu, a fatemi Thuthang Ṭha ih ci le duhdawtnak ih thilnu ah kan cang ding, tiin a ti. Pope Leo cu a thusimnak a ṭheh hnuah zumtu pawl hmuahhmuah Bawinu Maria ih thlacamnak thawn in Pathian ih ṭongkam thlaici kha tangdornak thawn a cohlang theitu nan sinak dingah le nan hmailam nun khuasaknak ah bomnak pe dingin a apsak. Himi thuthang cu Vatican thuthang in kan donmi a si. Theih loin kan zai tawn zumtu, kan ṭhatnak ca Bawipa khuakhan, kan ruahsual tawn vanchiatnak ah theihthiam loin, harnak tong bal lo zumtu nih a ṭhatnak chim awk an thei lo. Harnak Joseph an hlonnak khor chungah. Egypt siangpahrang ṭhutdan a um, an theithiam lo maw unau nih? Mithianghlim pawl ih thuanthu relnak caan a si ding. July ni 22 ni cu Mithianghlim Mary Magdalene ih puai ni a si. A thu a tawi zawng in ka run sim ding. Mithianghlim Magdalene cu Martha le Lazaru ih nau a si ih a sungih khawsia pasarih rak lut dahmi khal a si. Luka a tumpi 8 a fate 2 ah kan hmu thei. Amah cu Judah khua ih um Bethlehem mi a si nain Galilee ih um Magdala ih a nunnak a rak thleng ruangah Magdalene tiin mi ih run theihmi a si. Bawi Jesuh cu Farasi pakhat a simi Simon ih inn ih rawl a ei lai ah Mary cu Bawi Jesuh ih ke kha a mitthli thawn a kholhsak ih rimhmui a hnihsak. Cumi cu Simon in a hmuh tikah Bawi Jesuh in Mary ih sualnak tampi a ngaithiam zo ruangah a duh a si, a ti. Cuih hnuah Mary cu Bawi Jesuh ih dungthluntu pawl hrangah a ṭulmi pawl tuahsak ṭheutu nunau pakhat ah a tel ve. Voikhat cu Jesuh le a dungthluntu pawl cu Bethany ih um Lazaru inn ih an feh lai ah Mary cu Jesuh ih kehram ah hna ṭuan loin a thusimmi a ngai lai ah a u Martha in Jesuh hnenah, "Bawipa, ka naunu hi hna ṭuan loin a to rero men hi na poisa lo maw si? Si maw, i ra bawm seh," tiah a ti. Jesuh in, "Martha, Martha, nang cu thil tampi parah helhkam in na um, a ṭul ngaingaimi cu pakhat lawng a si. Cumi cu Mary in a hril ngah ih zohman in an lawng nawn lo pei," tiah a ti. Harsatnak a tuarnak ding ni ruk a duh ah Bawipa cu Bethany ih um Lazaru ih inn kiang a feh lai ah Mary Magdalene in Bawipa ih ke ah rimhmui a rak hnihsak lala ih cumi cu Judah Iskariot in a hmuh tikah cuih mankhung rimhmui cu zuar tahratin mifarah pawl pe sawn sehla a ṭha sawn ding, tiah a ti. Cutikah Jesuh in, "Hi nu hi mawhthluk hlah uh, ka ruak phum ni hrangih a tuah dingmi cu tuah ko seh. Mifarah pawl cu nan lakah an um ringring ko ding, asinain kei cu nan lakah ka um ringring lo ding," tiah a ti. Johan a tumpi 12, a fate 7 in 8 sungah fiang zetin kan hmu thei. Mary Magdalene cu thlan lengah a ding ih a ṭap rero. Cuti ih a ṭap phah in thlan a vun bih ih vancungmi pahnih cu puanrang thawn tuam aw in Jesuh ih ruak an rak retnak ah khan a lu lamah pakhat, a ke lamah pakhat an to kha a hmu. Anih in, "Ka Bawipa, zo in si maw an lak ih khuitawk ah an ret ti ka thei lo," tiah a sawn. Cule Mary cu a her ih cutawk ih Jesuh a din kha a hmu, asinain Jesuh a si kha a thei lo. Jesuh in, "Nunau nu, ziangah so na ṭah rero? Zo so na hawl?" tiah a sut. Cuti ih a biatu cu hmuankiltu tiin a ruat ih Mary cun, "Bawipa, nangmah in na lak a si ahcun na retnak kha i sim awla ka feh ding ih ka va la ding," tiah a ti. Jesuh in, "Mary," tiah a vun ko. Mary cun Jesuh ih lamah hoi in Hebru ṭong in, "Rabboni," tiah a ti. Rabboni ti cu sayapa ti can a si. Jesuh in Mary cu, "I kai hlah, ziangahtile Pa hnenah ka thleng hrih lo. Asinain ka unau pawl hnenah va sim awla an Pa a si vemi ka Pa, an Pathian a si vemi ka Pathian hnenah ka feh ding a ti, tiah va sim aw," tiah a ti. Cuih thuhla cu John a tumpi 20, a fate 11 in 18 sungah fiang zetin a ngan a si. Mithianghlim Mary Magdalene hmin a latu nan zaten RVA Falam Service ihsin Happy Feast Day tiah cibai kan run lo buk.